Mali a fel pynci lefel A dwi'n astudio Cemeg, Ffiseg, Maths a y BAC. Mi nes I ddod fyny i Ysgol Dyffryn Conwy o Ysgol Gynradd Bro Gwydyr a fel sawl un ohonoch chi yn edrych ymlaen sawl mlynedd yn ôl erbyn wan I ddod fyny i'r ysgol uwchradd. Mae Ysgol Dyffryn Conwy'n gret a wedi rhoi gymaint o brofiadau byth gofiadwy ni fel gweithio fel cwmnïau proffesiynol, fel Tata Steel a llawer o adnoddau gwych I gwneud yn siŵr bod ni'n cyrraedd ein potensial. Hello, my name is Matthew Coley. I'm a senior prefect at Ysgol Dyffryn Conwy. I'm currently studying maths, physics and BTEC sports. And one thing I like about the school is all the opportunities we have to take part in sports. Here behind me now is an example of the new 3G pitch we've got for this year. Helo, Jack dwi'n astudio Celf, Technoleg, Mathemateg ac y BAC yn fy mhlynciau lefel A. Yn y bloc technoleg, da ni'n cael llawer o gyfleoedd I wneud gwaith ymarferol, a da hynny hefyd yn cael llawer o dripau gwahanol I gwmnïau gwahanol I gweld beth sy'n cael ei wneud yna. Hi, I'm Holly and I've taken drama, psychology, history and business as my A-level choices. I came up from Llanoged Primary School. Ysgol Dyffryn Conwy has been a great place for me to expand my skills, especially in business through communication and technology, with all the resources online and also the opportunity to do an extra A-level in it. Helo, enw fi di Sean Meirio Williams, fi di'r prif fachgen leni. Dwi'n astudio Cymraeg, Deryddiaeth a Chwaraeon BTEC ac un o'r pethau dwi'n offi am yr ysgol yw bod ni'n cael llawer o gyfleoedd I wneud ar rygbi. Da ni'n llwyddiannus iawn a fel y gwelwch mae gen I gair rygbi y tu nôl iddo fi fel yma. Helo, Sean Dafydd ydw I a fi ydi prif fachgen yr ysgol. Dwi'n astudio Cymraeg, Busnes a Drama. Un o'r cyfleoedd da I ddisgyblion yn yr ysgol ydi cymryd rhan yn y sioeau cerdd a'r cyngherddau blynyddol sydd yn gyfle gwych iddynt fagu hyder yn nhw I hunan.